Sebanyak 50 urang siswa-siswi di hari pertama tahun ajaran baru 2019-2020 SMA PGRI 6 Jalan Simpang Anem Belitung Darat, Banjarmasin Barat, mengikuti kegiatan pengenalan lingkungan sekolah nang diselenggarakan oleh organisasi siswa intra sekolah baisukan Senin 15 Juli 2019. Sebanyak 50 orang siswa-siswi di hari pertama tahun ajaran baru 2019-2020 SMA PGRI 6 Jalan Simpang Anem Belitung Darat, Banjarmasin Barat mengikuti kegiatan pengenalan lingkungan sekolah nang diselenggarakan oleh organisasi siswa intra sekolah baisukan Senin 15 Juli 2019. Dalam PLS berbagai kegiatan dilaksanakan, di antaranya pengenalan sekolah kepada siswa, pengenalan kepada guru maupun kakak kelas, wan pemberian materi seputar visi misi sekolah. Pembina OSIS SMA PGRI 6 Banjarmasin, Bustami, wayah takoni Prima TV menyatakan, tujuan kegiatan PLS ini untuk memperkenalkan kepada siswa baru mengenai visi misi SMA PGRI 6 Banjarmasin, serta memberikan pemahaman wan perkenalan kepada seluruh guru maupun kakak kelas, wan pengenalan lingkungan sekolah nang ditempatinya untuk belajar mengajar. Guru jua ikut andil dalam memberikan materi seputar sekolah. Hal ini bertujuan untuk lebih mempererat tali persaudaraan wan keakraban di sekolah antara guru wan peserta didik. Bustami berharap hadirnya peserta didik baru di SMA PGRI 6 Banjarmasin ini akan menjadi suatu wadah berkembangnya bubuhan generasi muda dalam prestasi nang baik, nang dapat membawa ngaran harum banua. Pak, mungkin bisa dijelaskan apa sih tujuan dari dilaksanaannya PLS ini, Pak, untuk siswa baru? Ya, tujuannya sih seperti tahun-tahun sebelumnya dan anjuran pemerintah juga bahwa itu memperkenalkan, mengenalkan sekolah kita kepada siswa baru atau PLS, pengenalan lingkungan sekolah. Ya, tujuannya itu harus mengenali lingkungannya yang dulunya tidak tahu jadi tahu. Nah, karena di sana kan banyak teman baru, suasana yang baru. Nah, itu harus diperkenalkan dan kita jalankan sesuai dengan aturan pemerintah melalui anjuran Kemendiknas. Ketua OSIS SMA PGRI 6 Banjarmasin, Muhammad Solano Fiziandi, memadahakan kegiatan pengenalan lingkungan sekolah akan dilaksanakan selama 3 hari, yaitu mulai 15 hingga 17 Juli 2019. Selama 3 hari pelaksanaan PLS, siswa baru akan banyak mendapatkan pengetahuan, kedisiplinan, wan masukan seputar sekolah yang ditempatinya sebagai sarana belajar selama 3 tahun ke depan. Hal ini jua tentu mendapatkan bimbingan dari anggota OSIS. Menurut Muhammad Solano Fiziandi, kegiatan PLS dilaksanakan mulai pukul 7.30 hingga 14 WITA. Setiap siswa-siswi diwajibkan membawa bekal, peralatan sekolah, serta kada diizinkan untuk membawa kendaraan roda dua ke sekolah. Nah, ini untuk pelaksanaan PLS berapa hari ini? Untuk pelaksanaan PLS itu sendiri kami laksanakan selama 3 hari, mulai dari hari ini, hari Senin, sampai hari Rabu. Nah, selama 3 hari itu kegiatannya apa aja mungkin? Yang untuk hari pertama itu mungkin ada hari pertama, kedua itu dari pemateri guru-gurunya sesuai materi masing-masing. Nah, untuk hari ketiga itu nanti biasanya pelaksanaannya itu bisa pengenalan ekskul sekaligus penampilannya. Nah, dalam PLS ini mungkin untuk siswa apa sih yang siswa baru apa yang mungkin yang dibawa dari rumah sebagai pelengkap, hal-hal unik gitu? Kalaunya kami nggak yang neko-neko, paling cuman kayak surat. Nah, kami cuman minta surat itu aja. Juga mungkin sama pra PLS itu mungkin kami minta membawa alat-alat kebersihan. Jadi kami nggak minta yang suruh bawa makanan segala macam tuh nggak.